chaw ngaˇ sha pa pawˇ moˍ caˬ lawˇ leh, iˉ maiˉ mehˆ moˍ laˇ gaˇ leh, aˬ miˍ ceh leh, a naˉ paˍ ca deˬ naˉ shiˍ teˇ ca, a suh yuˇ g'a leh aˬ miˍ ceh leh chaw lo evening fellowship teˇ chehˇ maˬ awˬ chiˇ awˬ teˇ caˇ leh, ngawˬ mehˍ ngaˇ hehˉ North Carolina lo chehˇ sheˍ. Camping teˇ ke haꞈ ke daꞈ jaˇ mehˍ. Suh tcuh haw tcuh de awˬ hawˉ lo gawˬ leh, peaceful leh haw chi jaˇ leh oˇ ve shehˉ shiˍ de, shehˉ shiˍ de leh maˇ te chaw. Nawˬ ngaˇ nawˬ nyi g'aˇ oˇ ve ha lehˬ ha k'a naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ce. America mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ North Carolina lo naˉ maw ma iˍ ma chi teˇ g'aˇ yaˬ a shaˉ paw mawˬ k'oˆ ve sha. Awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ le, awˬ bvuhꞈ shaw hiˉ awˬ leh kaˇ daꞈ maˇ shaw g'a chi le. Hpehꞈ jaˇ chehˇ k'oˆ ve yaˇ hui iˍ ma teˇ ca le. Ngaˬ nyi awˬ hk'aw g'a leh le tcuhˬ ha, ngaˇ shaˍ ma iˍ ma ca lawˇ paw moˍ meh moˍ teˇ ca shiˍ leh. Ngaˬ heh ha kuiˬ, ngeuˍ ha kuiˬ daꞈ jaˇ nehˬ. Venˇ hk'aw to hk'aw cawˬ k'o ve, cawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ keh ca ha ngaˬ gaˇ ve, awˬ g'aˇ ca yuˬ gawˬ leh k'o la. Nyi mehˍ America mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ North Carolina lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ venˇ hk'aw te chehˇ k'o, chehˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ keh ca ha toˇ. Ngaˬ nyi ve iˍ ma keh, yawˇ awˬ hpaw, yawˇ lawˇ puˍ awˬ chiˇ awˬ te k'o yawˇ video htawꞈ leh chiˇ mvuh chehˇ ceh iˍ ma. Suhˆ tcuhˇ hawˇ tcuhˇ de mehˍ. K'oˆ ve ngaˬ nawˬ suhˆ ceh leh htawꞈ pui ve ma lo California hk'e ma heˆ. Na tuˬ lo htawꞈ taˇ pui mvuhˇ hpe lo aˬ miˍ ceh laˬ heˆ. Na tuˬ lo htawꞈ taˇ pui ve. Paw leh meh leh le, paw leh meh leh le a meh la tuˬ lo. America mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ gaˬ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ law. G'uiˬsha ve bon pa taw dawˇ sha gawˬ leh ve mvuhˇmiˬ hk'aw g'a cawˬ leh, a miˇ awˬ laˬ caˇ ve laˬ? Awˬ laˬ ve laˬ? Ngaˇ shaˍ laˬ? Ngaˇ shaˍ laˬ ve ce. Ngaˬ, oˇ, suhˆ tcuhˇ hawˇ tcuhˇ keh daꞈ jaˇ ngaˬ. Suhˆ ceh keh daꞈ jaˇ.